mazé dahái diyé dé. Ei hísafe maa bafor loi husne suluk gorédde óile kamiyabi fa za. E hotálla Allar nobiye formadde, Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhure formadde, birrul walidain, dui nombor or maze maa bafor hédmot gora, yián óilde boro amol. Yar baade Allar nobiye formadde, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhuye formadde, qultu thumma ayyun ya Rasulallah, yar baade beci fozilot wala amol honnán? Tin nombor or maze fozilot wala amol honnán? En hoiyé Allar nobiye formadde, al jihadu fi sabilillah. Tin nombor or maze fozilot wala amol bóle jihad fi sabilillah. Allar rastar maze jihad goron nan tin nombor or fozilot wala amol. Jihador hotá hoibar age agottún ekkán hotá buzi félai. Onor nomazor hotá age né jihador hotá age? Nomate ka? Ita hoi zaidde no hona. Nomazor hotá age né jihador hotá age? Nomazor hotá age. Tar mani zeto mujahed bonibo bonok, nomaz fora foribo. Hono uggwá manúic zodi nomaz no fori, nomaz sári di, honokiya zodi mujahed dabi gorédde óile, itattún bare boro batfar ar honokiya nai. Itattún bare batfar ar honokiya nai. Nomaz bad di ki mujahed loi? Etolla Arkanot zadde ere hóbor loilam de, ere bóle nomaz no, zikir no gorile to fun fulai fela, to baijjate baijjate. Nomaz ki? Nomaz to foribo de foribo. Zikir no gorile to fun fulai fela, de ere. Etolla nomaz age, yar baade hon se jihad age né maa bafor hotá age? Ei ekkán hotá ya. Musolmanor jamaat ol, maa baf buro ói giyé goi, bazar goríballa bazaror hóros nai, endilla onor hóros loiballa hóros nai, dabai hóros loiballa tiya foicá hono mikká nai. Itar maze ham oinna honokiya nai. Eddurot maa baf duni zonore góror maze faik felaiyore, fan felaiyore jihad goitto zar goi de fuain unor jihad gora sóhi no óibo. Ín no fire am óile endilla asé de. Maa bafor ejazot sára zonan jaiz asé. Hoótte no fire am, no fire am mani ze zagat maze ere ki hoó de, zattú mone hoó tattú hámaha zaga foribo. Noóile ere Islam dormo dóngco gorí feler, musolman dóngco gorí feler. Amire jihade zodi no fire am, bekkún nelo, zattú honda asé, zattún do asé, zattún ki asé, onor gas asé, zattú bañc asé, zattú zin asé, loi nelo. En hoóde am dhak foijjé dóile, ette maa bafe no zaite hoilé zaga foribo. Ehónor thaimor maze, bout zagar maze, endilla report aiyér de, baf hamai no fare, besara lori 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 are, mattún ocúk, bafottún ocúk, uite bóle jihad goitte giyé de, hoçé giyé? Solbe na. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze sahabi uggwá, hadis corifot asé, sahabi uggwá zaiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añáttu jihadot zaite beci azzú lager." En hoiyé mottor Allar nobiye hoódde, "Tottú góror maze ki obosta, tor maa baf hoçé?" Hoódde, "Maa baf asé." "Keén gorér?" Hoódde, "Itará bura obostar maze, tui górot za, tor maa bafor hédmot gor goi. Tui jihad goitte zaile ze sóob fabi, maa bafor hédmot gori gori tui jihad goijjé de endilla sóob fabi." Subhanallah hon. Ín añí hoiddé náki hádisot hoiddé? Hádisor maze maa bafor hotá age hoiyé, fozilotol amol beci, náki onor jihador hotá age hoiyé? Jihador hotá age hoiyé náki maa bafor hotá? Maa bafor hotá age. Ei hísafe, há, maa baf rot bol asé, maa baf hamait fare, maa bafottún tiya foicá develop asé, ocubida nai. Ene dóile maa baf eriyóre jihadot za zaibo, hono ocubida nai. Bura maa baf góror maze rakí, maa baf hono háite loite hocto far, hoçé dabai ocud, hoçé ki, hoçé gór mala, eddurot rakí hoçé mujahed bonito zodde óile, maa bafor sogór faní foredde óile, tor kualor maze mujahedana sóab milbe na. Huciyar. Allah añára bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Etolla tin nombor fozilotol amol ki bole? Jihad gora. Allar nobiye formadde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar rastar maze jihad goron tin nomboror fozilot wala amol. Musolmanor jamaat ol, jihad hoódde yián boro amol de yián. Sahaba keram ridwanullahi taala alaihim. Allah pak porwardegare alome formadde, "Kuntu kanzan mukhfiya." Ek somot maze añí Allah uggwá luwaiya dami jinis accílam. Añí Allare sinibar moto honókiya no accíl. Cúdu matro añí Allah ekzon accílam, añí Allare sinibar moto honókiya no accíl. Allah baade louh no accíl, kolom no accíl, arc no accíl, kursi no accíl. Honó jinis wujudor maze no accíl. Allah formadde, añí uggwá luwaiya dami zat accílam. فأحببت أن أعرف, añí nize nize fosóndo gorílam de, añí Allaré ekká sina zaibolla. Allah formadde, añí Allaré sina zaibolla, añí nize nize fosóndo gorílam, añí nize nize onor fosóndo gorílam de. أن أعرف, añí Allaré ekká añár gaire sini faribólla. Allaye nize nize fosóndo goijjé de bóle, Allaré Allar gair ókkole ki gorí faribólla? Sini faribólla. Allattún pawar asé, beci pawar asé de ín honókiya saibar moto honókiya nái. Cúdu matro ekzon Allah asé de, Allattún fosóndo lage de añí Allar pawar ekká honókiya sini faruk. En hoiyóre nize nize fosóndo gorílo de, Allah formadde, añí Allaré ekká sina zaibolla. فخلقت الخلق, yar baade makhlukat ókkolore foida gorílam. Allah formadde, yar baade somosto makhlukat ókkol foida gorílam. Insán, jinnat, arc, kursi, louh, kolom, asman, zomin, pahár, forbot, somosto jinis foida gorílam. لأعرف, zate añí Allaré ekká sina zai. Musolmanor jamaat ókkol, hísabe tumi somosto makhlukat ókkolore foida gorónor uddecco óilde Allah pak Porwardigare alomor zat hoddé íba sini faribólla. Etolla bóli ore musolmanor jamaat ókkol, fitibir tún fottek zonottún Allaré sini zon dorkar. Duniyaittún Allaré siniyóre duniyaittún zai faijjé de óile, Allah pak Porwardigare alome manúic unore beci izzotor sáte, sommanor sáte jonnot dibo. Ar zodi Allaré sini no fare de óile, Allah pak Porwardigare alome ahérator maze Allar ebadot no gorí giyé de óile osommanor sáte jahannam di dibo. Musolmanor jamaat ókkol, hísabe Suraye Banu Israilor ze ayat añí forilam, Allah pak Porwardigare alome ayat íbar maze formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah formadde, añí Robe, ó nobi, tuñí hoi do, tuáñr Robe faisala gorí felaiyé, tuáñr Robe siddanto loi felaiyé, tuáñr Robe faisala gorí felaiyé, hoi diba. Kiyór hotá faisala gorí felaiyé de? ألا تعبدوا إلا إياه. Allah formadde, Allar ebadot bade tuáñr ummot ókkololla oinno honókiyar ebadot gorónnan jayez nái. Allah nobire hoitó hoódde, nizor ummot ókkolore hoitó hoódde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ó nobi, tuáñr ummot ókkolore hoi diba, ألا تعبدوا إلا إياه. Tuáñr Robe faisala gorí felaiyé de, Allar ebadot bade oinno honókiyar ebadot gorónnan jayez nái. Cúdu matro Allar ei ebadot goríbo. Kiyólla hoi zodi honókiya sual gorédde óile, musolmanor jamaat ókkol, Allah añí edde onore banaiyé de tolla Allar ebadot. Musolmanor jamaat ókkol, Allar ebadot kiyólla gora foredde zodi hoi honókiya sual gorédde óile, tare juab dibar surot óilde hondilla? Allah añí edde onore banaiyé de tolla Allar ebadot. Murti ziín asé, iínoré añára banaiyí de tállai ítarar ebadot noó. Murtire banoinna insán de tállai insáne murtir ebadot gorónnan, murtire fuzonnan jaiyes nái. E hotállai Allah formadde, añí tuáñrare banai diyé tállai tuáñrattún añár ebadot gorá foribó. Añí baade oinno honókiyar ebadot gorónnan jaiyes nái. Cúdu matro har ebadot gorónnan jaiyes asé de? Allar ebadot. Allah horfe hasarani hoódde, قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allar ebadot baade oinno honókiyar ebadot gorónnan jaiyes nái. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe tóile añí edde onottún ebadot gorá foribó de ekmatro har hon sai? Har ebadot? Allar ebadot kiyá gorá forer? Allaye banaiyé de. Allaye ki goijjé de? Banaiyé de. Tállai zibáye banaiyé íbar ebadot gorá za de. Zare banaiyé tar ebadot gorá no zai. Allah banoinna, Allah Khalik, Allah baade oinno honókiya banoinna nái, ei hísabe Allar ebadot. Allah banaiyé de tállai Allah baade oinno honókiyar ebadot gorónnan jaiyes nái. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Allar ebadot gorá foribó náki no foribó? Allar ebadot hoilé zediggín Allar ebadot asé, bekkín ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán, fottek bondaye kuttún lotiyóre fottek din gorónnan sombob noó. Allar ebadot goittó hoiyé de, Allah baade oinno honókiyar ebadot gorónnan jaiyes nái hoilé de. Ebadot bolte eçé zedin ebadot asé, bekkín asé. Ebadot bolte nomazó asé, ebadot bolte ruza rakónnanó asé, ebadot bolte telawote Kuran gorónnan asé, ebadot bolte maa bafor ehsáni gorónnanó asé. Musolmanor jamaat ól, Allar ebadot hoité zedin asé bekkín goittó hoilé, añára tó goríballa toiyar, kintu ebadot ólor bútottún en ekkán ebadot añárattún zani lon dorkar, ze ebadottán goijjé de óile oinno ebadotottún bari beci fozilot fa za. Musolmanor jamaat ól, Allah pak Porwardigare Alom bonda ókkolore zedin ebadot goríballa buli hoiló, eçe bútottún zedin ebadot asé, eçe bútottún hon ebadottán beci fozilot wala ebadot, hon ebadotor maze beci sowab fa zai, hon ebadotor maze beci ajor fa zai, en hoi honókiya tuaito sadde óile Allar nobiye foriskar babe dahái diye. Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot. Tañí formadde, añí nobi korim sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze házir óilam. Añí nobi korim sallallahu alaihi wasallamottún sual gorílam de, ya Rosulallah, أي الأعمال أفضل؟ Amol ólor bútottún hon amollan beci fozilot wala? Yáni ebadot ólor bútottún hon ebadottan beci fozilot wala? En hoiyóre zettót maze sual gorílam, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame esposto bacáye ekkán ebadot dahái diye, ziyánnan oinno ebadotottún bare fozilot wala. Musolmanor jamaat ól, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu zedin ebadot asé, bekkín ebadot de zani, kintu hon ebadottan beci fozilot wala no zane de tollai Allar nobittún sual gorédde, hon ebadottan beci fozilot wala. Zeén niki uggúa mesal dile onora buzí faribá. Musolmanor jamaat ól, Arkan decóttun aiyédde cómot maze eçé tó Théngháli kemtaror maze bec bák Busidongharir báiyain, Busidongharir báiyain zetará asé, Fukkulor báiyain zetará asé, tará Arkan decóttun hijrot gorí Bangladec aite 10 din, 11 din laiggíl. Busidongharir hoiyó, ki no hoiyó, Fukkulla hoó, eçé hodún hodúniya. Eçé Busidongharir manúic asé né iya? Eçé bec bák kiyór maze, kemtaror maze Busidongharir manúic beci, añáttu zana asé. Busidongharir hoilé gom, Fukkulla hoó hodúni, Fukkulla hoilé guccú uçé. Thík né bethík hotá yían? Fúkoilla hoilé guccá no uçé? Guccá uçé to. Hás gorí añára Bormar né náki Bangladecór? Namate wa? Bangladecór. Fok goi Bangladecór hoi falla. Bormar. To Bormaiya ói baade yó Bormaiya hoilé, Bangladecótte añárar Bormaiya hoilé gom lage né? Namate ká? Ók hotá né misá hotá? Namate wa? Ók hotá né misá hotá yían? Ók hotá no né? Ók hotá hoi baade yó hóraf lage né náki no lage? Hono hono zagar maze ók hotá hoi baade yó hóraf lage. Uggwá mesal, zenne ki son. Gura gura fuaindóttun mat fúçile, fua íba ye, "Ó abbú," en hoilé gom lage né hóraf lage? Namate ká? Gom lage, tui fiyar ni aijjó biya goijjón na? Dhoóñr gori no hoódde hoóidde, zuúne biya goijjón no hoódde, gura fuaye baf dhakile theéñ theéñ, gom lage né hóraf lage? Gom lage, kúb gom lage. Gura fua íba zodi en hoó kiyá, "Ó mammar beçó," en hoilé gom lagibó né? Namate ká? Gom lagibó né? "Ó mammar beçó," en hoilé hotá yían ók hotá né náki misá hotá? Mammar beça hoiyé de ók hotá no né? Ók hotá hoói baade yó gom no lager, ók hotá hoilé honó zagat gom no lage. Yá yó busi dong hárir hoilé baf dhaikké fán gom lage. Kintu fukkuilla hoilé baforé mammar beça hoiyé fán. Etólla yián añí maikot hoi felaidde kiyólla, bout zagar maze fúinni, fukkuilla hoiyé de hoijja diyé de. Fukkuilla no hoibo. Ki hoibo? Busi dong hárir, mondur hárir. Hoto cúndor bacá. Allah añára beggúnoré ek platform or maze tái faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Busi dong hárir báiyain zetará hijrot gorí aiccé de somot maze, azu háiya bái farat de somot maze, musolmanor jomaat ól, azu háiyar maze bóle uggwá Bangladecitta bái zaiyóre. Bangladecitta báiyainde Arkani báiyaindóre bout dhoilla gorí nusrot goijjé, modot ókkol goijjé. Busi dong hárir bái aiyér de somot maze bóle, honódin Bangladecót no aiyé de bái, íba uáre bóle zaiyóre onor Bangladecór zeto aitemor thiañ asé, foittek dhoilla thiañ bóle engori kussár maze loiyóre Busi dong hárir bái uáre dilú. Íbaye hoódde, kussá thiañ dilam, thiañr bútottun tuáñttun ziyán gom lage yían loi faribá, tobe diyán loi no faribá, tinnán loi no faribá, cúdu mattro ekkán loi faribá. Thiañ hoówan loi faribá bóle? Ekkán loi faribá de. Bangladecór maze thiañ hoçóilla asé hoón sai? Yían no zani. Bangladecór maze táki di saippa zana no foribó né, Bangladecór thiañ hoçóilla? No aiyé, 10 dhoilla. Bangladecór maze thiañ hoçóilla asé? 10 dhoilla. Soón sai tóile, 1 thikka, 2 thikka, tin, onor ki hoó de, 5 thikka, 10 thikka, 20 thikka, 50 thikka, 100 thikka, 200 thikka, 500 thikka, azari. Hoçóilla óiye? Sairi, hoçóilla óiye? 10 dhoilla. Bangladecór maze thiañ asé 10 dhoilla. Musolmanor jamaat ól, Bangladeci bái báiye bóle 10 dhoilla thiañ loiyóre engori kussá banaiyóre bóle Busi dong hárir murubbi íbar átor maze dilú. Íbaye hoódde, eçé bútottun ekkán loi faribá de, diyán loi no faribá, ekkán loi faribá de, en hoódde óile, ekkán zodi thiañ no siniyóre lodde óile, loiyé de yían zodi 8 thikka, 1 thikka fori zai, otóba zodi 10 thikka fori zai, otóba 20 thikka fori zai, goi de óile guná óibo né náki laf óibo? No mate ká? Kiyá íbattún házari loibálla yó option accíl, házari loibálla yó ki accíl? Mani option, ektiyar accíl. Íbaye zodi salak óiye de óile, duror maze thiañ no sine de óile, Bangladecitta thiañ de yían zane, kintu honnán hon thikka no zane. E hotálla bóli manúic zodi salak óiye de óile, íbaye toratori dhákottún ar uggwá bái zibáye Bangla thiañ sine, íbare zaiyóre hoóibo de, "Ó bái, añáre ekká goríyore eçé bútottún hon thiañgán azari dahái diyó de óile, ekkán azari yían loiyóre lafoman ói faijjum, dahái diba né hoó sai?" Dahái dibo né, en hoiyóre fusár gorá foribó né náki no foribó? Salak óiye de óile. Zettót maze fusár goríle íbaye hoódde, "Báiyainna fúlor 1000 asé de yían óilde azari." En hoiyé mottor toratori yían loiyé de óile, lafoman óibo né náki guná óibo hoón sai? Laf no óibo? Ki goijjé de? Fusár goijjé de. Otóso íbaye Bangla thiañ honnán hon thikka no zainnil. No zane, no zane de etolla arek báiyottún fusár goríyore, hon thiañgan beci fozilot wala, hon thiañgan beci dami, yián nan zendilla fusár goríyore loiye, endilla Hozorot Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu yó nomaz foron nan ebadot de zani, ruza rakon nan ebadot de zani, telawote Kuran goron nan ebadot de zani, sodka goron nan ebadot de zani. Kintu hon ebadottan beci fozilot wala, ebadotor kussar maze hon ebadottan azari no sine de tolla Allar nobir hañse zaiyore fusár goredde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ebadotor bútottún azari honnan, hon ebadottan beci fozilot wala? Ya Rosulallah, ekka dahái dibane beci beci amol gorí faribálla." Allar nobittún fusár goredde ebadotor kussattún. "Ya Rosulallah, ebadotor bútottún hon ebadottan beci fozilot wala? Bekkín ebadot de zani, kintu hon ebadottanor maze beci fozilot asé, hon ebadottan beci fozilot wala, ekka dahái dibani?" En hoi Allar nobittún fusár goredde, "Ya Rosulallah, ayyul a'mali afdalu, amol ólor bútottún hon amollan beci fozilot wala?" En hoiyore zettót maze sual gorílo, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ere bútottún, ebadotor bútottún ekkán ebadot dahái dedde, qala, "As-salatu ala waqtiha." Allar nobiye dahái dedde, "Ó Abdullah ibni Masud, ebadotor bútottún wokto mozin nomaz fora yián óilde boro ebadot, yián óilde beci fozilot wala ebadot." Musolmanor jomaat ól, Allar nobiye dahái diye de tuli, wokto mozin nomaz foron nan Allar dorbarot beci fozilot wala ebadot. Ó kemtaror báiyain, onora gom gorí hiyal gorí raiban. Nomaz fore kintu wokto mozin no fore de óile manúic íba beci fozilot wala ebadot goijjé buli hoó no zaibo. Etolla wokto mozin nomaz foron nan beci fozilot wala amol. Allar nobi zettót maze dahái dilo, añí edde onottún mone mone uggwá sual, hóde huzur, thík asé, nomaz hoódde yián boro ebadot, nomaz hoódde yián beci fozilot wala ebadot de buzi farilam, kintu nomaz beci fozilot wala kiyólla óiye de? En hoiyore zodi honókiya sual gore de óile tare juab diban de, hóde nomazor maze Islamor fañs rukunor suwab eksáte fa za de tolla. Nomaz hoódde yiánor maze Islamor fañs rukunor suwab eksáte fa za. Islamor rukun hoán? No mato wa. Añí agottú lóti han mosala hái félai, eçé bekkún añár ustad ókkol. Etolla añí ustarare hoóidde noó, ín onorare hoóidde. Zetará ustara noó, ítarare hoóidde, han mosala hái hoóidde. Toóu etolla ekká main tain no goríyo. Keén? Nomaz añárar Islam dormor maze rukun hoán? Ehóno no aiyé de. Islamor rukun hoán? Fañssán. No aiyé hoóidde. Islamor rukun hoán? Aijja cíkilon. Islamor maze rukun hoán? Fañssán. Allar nobiye formadde, "Buniyal Islamu ala khamsin." Shahadati an la ilaha illallah. Allar nobiye formadde, Islam dormor rukun óilde bóle fañssán, ere bútottún ek nombor kolima, dui nombor maze nomaz, tin nombor maze ruza, sair nombor maze onor zakat, fañs nombor maze hoj. Islam dormor maze fañssúa rukun asé. Islam dormor rukun hoán? Ebar hoón sai, añár muge muge hoán? Fañssán. Ek nombor, mato na, ek nombor kolima. Ezzonor foni tún bocce tún mati ulta juno no mato to. Ek nombor ki? Kolima. Dui nombor nomaz. Tin nombor ruza. Sair nombor zakat. Fañs nombor hoj. Islam dormor fañs rukun. Mufassirin ekram ókkole formadde, muhaddisin ekram ókkole formadde, nomaz hoódde yián beci fozilot wala ebadot óiye de kiyólla hoi faróni? Hóde Islam dormor fañs rukunor suwab eksáte nomazot fa za. Honó ebadot eén nái de ze ebadottán goríle Islam dormor fañs rukunor suwab eksáte fa za, eén nái. Zemon, Honókiya zodi ruza raikké dé óile Islam dormor fañs rukunor suab eksáte fa no zai. Endilla honókiya zakat diyé dé óile zakator maze Islam dormor fañs rukunor suab eksáte fa no zai. Etolla muhaddisine keram ókkole formadde nomaz hoddé yián ek nombor fozilot wala ebadot kiyólla óiye dé, Islam dormor fañs rukunor suab bóle nomazor bútore fa zai. Ehón uggwá onorattún mone mone sual hoó dé, huzur, nomazor maze Islam dormor fañs rukunor suab hondilla gorí fa za dé? En hoiyóre zodi honókiya sual goré dé óile, taré juab diban dé keéngoríyore Islam dormor fañs rukunor suab nomazor maze fa zai dé añára ehón zani fariyum. Zeén niki nomazor maze tin rakaitta nomaz óilok, sair rakaitta nomaz óilok, otóba dui rakaitta nomaz óilok, ze honó nomazor maze ahéri boitók sára nomaz asé né? Mató na, ahéri boitók sára nomaz asé né? Asé, eçé uggwá muta ehén gorér toó. Asé hoódde na náki nái hoódde, hono bái, engoille toó asé hoór fán lager añáttun. Ahéri boitók zibá asé, tocahud zibá cécottú boiyé, íba sára hono nomaz asé né? Dui rakát asé, honnúa asé dé, janazar nomaz, janazar nomaz, íba dua asé olop maidde. Eçé íba dóri no fariba. Ene nomaz zibá asé, nofol nomaz ók, utiror nomaz ók, foroz nomaz ók, wajib nomaz ók, ze hono nomazor maidde ahéri boitók uggwá asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, ahéri boitók zibá asé, cécottún zibá boiyé, boiyé dé íba ki wajib náki sunnot? No mate. Mato na. Honikka no mate dé dehón na. Cécottún boiyé dé íba sunnot né wajib? Há? Wajib. Dehón na, waz ot to laite hoiddé ri. Nuaiyé dé no hoi faribo na, hoda añára indi tai fúnir, indi tai fúnile bec kom asé. Nomazor maze ahérottún boiyé dé íba óilde foroz. Íba ki bái? Foroz. Saiyó, wajib buli tháribo abar. Sunnot né wajib hoiyé dé honó ekkán, hoiyé dé honó ekkán ói zaibo, yián hoódde mone mone ya. Honó ekkán no óibo re, foroz. Cécottún boiyón nan ki? Foroz. Tar mane tóile nomazor maze ahérottún boitók zibá asé, íba sunnot né wajib né náki foroz, hon sai? Foroz. Abar ahéri boitókor maze tacahud fore dé, tacahud foron nan ki sunnot na wajib náki foroz? Dór gorí mato. Háli háñci háñci enen goródde. Ó baf, baf ól, cíki raikkó. Ahéri boitókor maze tacahud foron nan óilde wajib. Ki bole? Wajib. Hon sai tóile abar foriskar ói zok goi kén. Ahérottún boiyón nan ki hoilam? Abar wajib hoór. Boiyón nan foroz, tacahud foriman, tacahud foriman, zeddúr tacahud asé, eddúr foron nan, eddúr boiyón nan foroz, eddúr foron nan wajib, foron nan wajib. Tar mani tóile honókiya céc boitók íba no goré, nomaz óibo na? Macállah, fotuwa to bála gorí di félaiye. No óibo nomaz. Honókiya céc boitók no goré nomaz no óibo. Ar zodi honókiya céc boitókot tacahud no fore, boiccé kintu etún nomaz ói zaiboi. Tobe torke wajibor harone sui soida wajib óibo íbattún. Sui soida no de nomaz loutai don nan wajib. Nomaz loutai don nan wajib. Hon sai tóile céc boitókor maze tacahud foron nan wajib ódde óile tacahud hámaha fora foribo na náki no foribo? Foribo na? Foroz ói tóile tacahud aiyé na? Kén? التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Yar bade bekkúne foron. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Íba ki kolima? Kolimaye cahadot, macállah. Íba ki kolima? Kolimaye cahadot. Tar mani honókiya zodi ze honó nomaz foijjé dé óile, nomaz yiánor cécottún ahéri boitók hámaha gorá fore, ahéri boitók goijjé dé óile tacahud foron nan wajib. Tacahud zodi foijjé dé óile, fottek nomaziye nomazor maze kolimaye cahadot fottek nomazor maze hámaha fore né hoó sai? Fore né? Fore dé óile musolmanor jamaat, Islamor rukun fañssán hoilam dé. Ére bútottún kolimar suab manúic íba nomazor maze fanné náki no far, hon sai? Fanné? Ei hísabe Islamor fañs rukunottún ho rukunor suab fa giyé? Ek rukun honnán? Kolima foronor suab. Ek nombor kolima ziba asé, íbar suwab nomazor maze fa zadde yián buzilam. Ze hono nomaz foredde óile nomazor cécottún hámaha ahéri boiçók gorá zai. Ahéri boiçók zodi goredde óile tacahud foronnan wajib, tacahud zodi foijjé de óile manúic íbaye hámaha kolima fore, hámaha kolimar suwab fai za. Islam dormor ek rukunor suwab fa de yián buzilam. Dui nomboror maze ki hoilam? Islamor fañs rukunottún dui nomborot ki hoilam? Namaz. Namaz. Namazor suwab namazor maze asé ni? En hoi zodi honokiye sual goredde óile, musolmanor jamaat ol, namazor suwab namazot asé ni sa no foribo. Kiyá? Yián ki de tolla? Namaz de tolla. Namazor suwab namazor maze asé ni sa no foribo. Zeén niki onorar uggwá mesal dile buzi fariban. Aijja Ibrahime ki goijjé? Ibrahime mela goijjé. Añár bái Ibrahime mela goijjé de cómot maze Zokoriya báiyore hoódde, hoóde maik anonor zimma tor, uzur dawot donor zimma tor, uzur tarare dawot diba de, yar baade ate facor attiyo sozon beggún dawot dibi, hána gín rañdí dibi, gusto gín aní dibi, beggín gorí dibi, en hoi baade, beggín gorí di baade, ecanor thaim óiye de báiya duwa hána háilo na, en hoiyé de Zokoriya báiya ar hána no hái. Kiyólla hána no hoódde? Hoóde tui añáre no dhakódde tolla. Hotá hoór óiye né? Óiye né? Guccá ói faribó? Kiyá? Mela goráiye de hár áta, íbar áta, bekkín goijjé de íbaye, melar anjam diyé de íbaye, forottú bát no hádde bóle ki no goré de tolla? Dawot no de de tolla. Íba zeén niki góror bútoror manúic ónor baade, góror bútoror manúic ónor haróne melar maze dawot donor dorkar nai, íba góror bútore asé de tolla. Nomaz hoódde yián nomaz de tolla, nomazor suwab fa za né saibar dorkar nai. Nomaz, nomaz, nomazor maze nomazor suwab asé. Hoó né, íba tóile diyan. Tin nomboror maze ki hoilam? Ruzar suwab. Ruzar suwab nomazor maze asé ni? En hoiyóre zodi honokiye sual goredde óile, tare juab diban de, juab dibar agottún ruza háre hoó buza foribó. Ruza háre hoó? Ruza hoó de tinnán jinisottún basi tákonor nam ruza. Ek nomboror maze الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Hoó né? Tinnán jinisottún basi tákonor nam ruza. Ek nomboror maze hóonottún basi táiba, dui nomboror maze fiyonottún basi táiba, tin nomboror maze monor cahida furon goronottún basi táiba. Tinnán jinisottún basi tákonor nam óilde ruza, tare ruza hoó za. Hoón jinisottún basi tákile ruza? Tinnán. Ek nombor no há foribó, dui nombor no fiya foribó, tin nombor monor cahida furon no gorá foribó, ruzar niyot goillé ruza ói zaiboi. Eddura. Musolmanor jamaat ol, eçe gibotottún basi tákonor hotá asé ni? Mato na, asé né? Ruzar tarif, huzur tara to hoibo to hoibo, onora yó buzi faro na za. Tarif hoódde yián جامع لجميع الأفراد ówa fore, مانع عن دخول الغير ówa fore. Tar mani tóile ruza óibolla buli tinnán jinisor dorkar asé. No há foribó, no fiya foribó, monor cahida furon no gorá foribó, tinnán jinisottún basi tákonor nam ruza hoódde óile. Tinnán jinis zodi niyotor sáte fa zadde óile, tar mani ruza ói giyé goi. Ei hísabe tóile gibot gorí faribó ruza tákiyóre. Gibot goredde óile ruza ói zaiboi, hono doronor osubida no óibo. En hoiba to né? Gibot gorí faribó né ruza rakí? Ruza óibo né gibot goille? No óibo. Óibo né? Yián zana foribó. Musolmanor jamaat ol, hono uggwá maincé zodi ruza rakí gibot goijjé de óile ruza ói zaiboi. Ruza ói zaiboi, kintu ruzar suwab zeddúr fa fore, eddúr fa no zaibo. Allar dorbaror maze zeddúr suwab fa fore, eddúr ruzar suwab no faibo. Gibot goijjé de óile ruzar suwab ful fa no zai, suwab homi zagói. Mesal dile buzi fariban, uggwá mesal lon tóile. Musolmanor jamaat ol, hono uggwá maincóttun ekkán azari asé. Azari asé de asá, azarigan zodi kuna fura óiye de óile, kuna ekkán zodi fura ódde óile, azari yián hono duainne loibo né? Loibo né? Matá na, loibo né azari yián honikka? Hono duainne no loibo. Kintu no loibo de asá, ibar azari yián oinno uggwá maincé lode asé, ibar nam ki nam? No mate ká? Bezat gorí no faridde manúic cúnor ya. Keén? Fáça thiañ biyari uggwá nái né? Fáça thiañ biyari azari yián no loibo? Loibo. Kuna fura azari yián hono duainne no loile hono lo. Fáça thiañ biyariye loi, fáça thiañ biyariye loile yó ful dam dibo né náki háf dam dibo? Ful dam no dibo, noóile sorbocco 700 thiañ dibo, otóba 600, otóba beci matile 800, yáttun bari beci no de. Tóile manúic íbattún azari asé buli hoó zaibo né náki no zaibo? No mato. Azari asé né? Asé. Ful dam faiyé né? No fa, ki furi giyói? Kuna furi giyói de tolla ful dam fa no zai. Yá yó ruza rakí baade, honó uggwá manúic ruza rakí baade endilla niyot goríyore, honottún basi táikke, fiyonottún basi táikke, monor cahida furon gorónottún basi tákonor baade zodi gibot goijjé de óile, cekayot goijjé de óile, manúic íbar ruza ói zaiboi, kintu ful suwab no faibo. Kiyólla hoi faro né? Azari kuna fuijjé fán gibot goijjé de tolla ful suwab fa no za. Ei hísafe ruza óibolla tinnán jinis lage deri. Hoán, tinnán. No há foribo, no fiya foribo, monor cahida furon no gora foribo, gibot cekayotottún basi táka foribo, suwab komi zaibo noóile. Musolmanor jamaat, nomazor maze ruzar suwab keéngorí fa za sóna. Nomaz hoódde yíanor maze hái fare né hoón sai? Nomaz hái fare né? No fare. Nomaz hoódde yíanor maze fi no fare. Nomaz hoódde yíanor maze monor cahida furon gorí no fare. Ei hísafe tóile nomazor maze háiyo no zai, nomazor maze fiyayo no zai, nomazor maze monor cahida furon gora no zai. Tinnán jinis fa zadde óile ruza buli hoilam. Allah pak Porwardegare Alom, muhaddisine keram ókkole formadde, honó uggwá manúic zodi tokbire tahrima hoiyé de óite loiyóre salam fira foijjonto no há de yíanolla, no fiye de tolla, monor cahida furon gorónottún basi táikke de tolla, zeto minit foijjonto Allare razi goríbar niyote hon fiyon monor cahida furon gorónottún basi táibo, Allah bóle bondar namaye amalor maze ruzar suwab lekí de. Ruzar suwab ki de? Lekí de. Bolke muhaddisine keram ókkole formadde, hóde nomazor ruza ziba asé íba, ene ruzattún bar aró kothin beci. Kiyá? Són keéngori kothin na? Honó uggwá maincé ruza raikké mati fare né? No mate ká? Mati fare né? Fare. Honó uggwá maincé ruza raikké fissá zai faribo né? No mate wa? Zai faribo né? Faribo to. Musolmanor jamaat, ruza rakíle mata zai. Hé? Nomazor maze mata no za. Nomazor maze mata no za. Ruza rakí baade onor ki hóde uzu bángi zaile honó osubida nai. Kintu nomaz hoódde yíanor maze uzu bángi no fare. Ruza rakí baade musolmanor jamaat ókkole keu keu zaigói fare, letrin gorí goi fare, nomazor maze letrin gorí no fare. Ei hísafe muhaddisine keram ókkole formadde, nomazor maze ze ruza suwab fa zai, ze ruza fa zai, hóde ruza íba oinno Romzanor ruzattún bari aró beci kothin. Ei hísafe nomazor maze ruzar suwab asé né náki nai? Hoó né iya? Tinnán. Sair nomboror maze zakator suwab nomazor maze asé né sai? Hóde nomazor maze sair nombor Islamor rukun, zakator suwab fa zai. Keéngori zakator suwab fa zai? Sóna musolmanor jamaat, lenda nomaz fori faribo né? Lenda nomaz fori fare né? Fare né hoó na? Fare. Fare de uggwá suzuk asé, yián hoi di félai, abar ar din abar hoibo. Musolmanor jamaat ol, Arkanot táka obostár maze murat zaitam de, murat zaito de eçe murat giyé de somot maze bóle, fuañijja aijja nai, dokkán loi giyé goi murat maze ikká duikká duñredde somot maze hotát goríyore balluk uggwá duñrai loi giyé goi, loi zar goi de somot maze dom mikká fori giyé goi, lombi mikká táki giyé goi, gonzi mikká táki giyé goi, gat maze ar kessú nai, ebbe lenda fundu ói giyé. Yar baade dui sair lam maze añárar intun maikor awaz zaito né náki no zaito hon sai? Cótkina óiye manúic hona, zaito na? Hé? Sab bazaror morkozot azan dile dui sair lar agagura zaito na, tuba azan dite dine zaito. Musolmanor jamaat ol, dui sair lam maze lenda funda boi táikke de somot, e somot maze asoror azan ibar hanor maze zar, asoror okto ói giyé goi. Ehón intun direct hór foijjonto aite aite, hór foijjonto foóñsite foóñsite asoror thaim zaibo goi, mogoribor thaim zaibo goi. Ene dóile córiyote hoódde asoror nomaz fori felaiba. Hór lop faite faite asoror okto zar goi de óile, hoódde lenda óile lenda ki fela? Nomás fori féla. Ó hotá ekká boói boói fora foribó, tíai tíai no. Lenda nomás boói boói foribó, tíai tíai no foribó. Musolmanor jamaat, lenda nomás fora zai hoór tákile náki no tákile, hoón sai? No tákile. Hoór zodi táke dé óile lenda nomás fora no zai. Hoór tákile hámaha sotor goríyore nomás foronnan wajib. Ei hísafe musolmanor jamaat ól, bonda ókkole bóle zettót maze nomás foribálla bóliyore lungi kine, nomás foribálla bóliyore bazu kine, nomás foribálla kurta kine, nomás foribálla jubba kine, nomás foribálla tufi kine. Allah pak Porwardegar Alomore dhoraiyóre zodi sotor dhuke dhákibálla bóli Allare razi goríbar niyote zedin nomás foribálla hoór suwar kinilo, Allah pak Porwardegar Alome bóle eçe zedún thiañ hóros óiye, thiañ unor bodolar maze bóle bondar namaye amalor maze zakator suwab lekí de. Yáte de kiyór suwab failam nomazot? Nomazot wa kiyór suwab fai? Zakator suwab fai. Ar ki asé? Hoj. Hoóde nomazor maze hojor suwab keéngorí asé de? Eén hoiyóre zodi honókiye sual goré dé óile taré juab di diban. Musolmanor jamaat ól, nomazor maze hojor suwab asé, ó Arkanor báiyain. Hás goríyore Dhiyoltolir báiyain, Waikkamor báiyain, Cátkinna farar báiyain, Garotobilor báiyain, gom gorí afsus lage. Allar kosom gorí hoóidde, Allah añáre zeddúr foicá fori diyé, aññí zodi fast food goríbar mouka faitam bóli, ehónor thaimor maze Allare razi goríballa agottún uggúa umra gorí aitam. Hoilla farir agoi zaito mone hoódde. Kúb mone hoór, kintu no farir. Lage de hondilla, fast food gorá za. Lak 2 lak thiañ, 3 lak thiañ hóssa goille fast food uggúa faibo. Kintu cúruttu lóti céc foijjonto bekkún misá hotá hoó foribo. Óine náki noó? Amato wa. Ibá holla haça biza bóle, holla haça fast food bóle. Cúruttu lóti bekkún misá hotá hoó agottún. Óne sur goríyore, thiañ hóssa goríyore umra goitté zaibar age foto uán saf goródde, er misá hotá hoi fast food banai diye, yían loiyóre óra ebadot goitté zaile ham óibo né, yían saf goródde age. Dehón né ki obosta? Ei hísafe añárattú ekká hój goitté zaito mone no hoón né? Allah añára bekkúnore moribar age ekbar óile Mokka Modina zaiyóre Allar nobir rouzaye ataharor maze zai, "Assalamu alaika ya Rosulallah" hoi faribálla kobul gorí louk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, bonda bóle zettót maze góttun uzu banaiyóre, cúndor gorí thaim azi uzu banai, ator tator lagaiyóre, kúcbu tucbu lagaiyóre mosjidor maze ai cúndor gorí nomaz adai gorónor baade abar zettót maze bóle nizor góror maze soli zai. Bonda mosjidor maze ze uggúa abdom gorílo, aza goijjé de somot maze bonda ze uggúa abdom gorílo, onor cesta gorílo, Allah bóle bondar namaye amalor maze Mokka Modina zaiyóre hój adai goríle suwab fa za de endilla suwab lekí de. Ei hísafe mosjidor maze aññí nomaz fori laf óibo né guná roibo? Nomaz fori laf óibo né guná roibo? Alhamdulillah, e mosjidor ekkán bála nam asé. Waz ekkán hom fúnile nomaz beci fore. Te aññí eçé nomazor hotá hoiyúm hoiyé de waz zano hoór hoóde zure eçé nomazor hotá hoó no foribó holla. Kiyá ítara nomaz beci fore. Yar nomaz beci foredde asé, waz fúnte de beci hom aiccé manúic ar. Cít beci de aitó no sádde holla, gali mikká de. Náki aññí ekká eçé añára uçá beci gorí de tolla ibá hoibó deri waz en hoiyér no aiyér de holla ya. Hoón zaite óile nomaz foitte aile laf beci, hójor suwab Allah dan goribo. Gorib ókkol zetará asé, mon cóñço no goriyon, Allah dibo. Tobe ehón uggúa mone mone sual, hóde huzur hój goitte zaile sa'i baina Safa wal Marwa, Safa far ar Marwa faror maze ze sátbar sát cokkor duñra duñri gore, e sa'i baina Safa wal Marwa suwab fa zaibo né? En hoiyóre honókiye sual gorédde óile muhaddisine keram ókkole formadde, bonda bóle Allahu Akbar hoi niyot bañdonor baade bonda zettót maze rukut zai, rukuttún abar uçé, abar soidat zai, abar soidattún uçí zagói, bonda ze uggúa uçá lama gore, íbar bodolat bóle Allah bondar namaye amalor maze sa'i baina Safa wal Marwa suwab lekí de. Muhaddisine keram ókkole foriskar bábe leikké hotá iín. Yar baade ar uggúa sual asé de, ó Mokka Modina zaiyóre, ó Minar moidanor maze kurbani goré de kurbanir suwab nomazor maze asé ni? En hoiyóre zodi honókiye sual goré de óile, taré juab diban de Allah pak Forwardegar alomore razi goríballa buliyóre. Tokbire tahrima bandonor baade, zettót maze tokbire tahrima bane Allalla buli nizor nofsgán kurbani di felai. Allah ziín goitté hoiyé iín gorí, Allah ziín no goitté hoiyé iín no gorí. Ei hísafe bole bonda tokbire tahrima hoiyóre Allar dorbaror maze nizor nofs kurbani di fele de, yíanor maze bole Allah kurbanir suwab leki de. وقت ذبح الله أكبر می‌کنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی۔ وقت ذبح الله أكبر می‌کنی، وقت تکبیر ذبح نفس کشتنی۔ Kurbani januar zoraibar somot maze bismillahi Allahu Akbar hoó zai. Bondaye bole nomaz cúru goríbar somot maze Allahu Akbar hoiyóre kurbani di fele de, nizor nofsore Allalla hawala gorí di fele de. Etolla Allah bole bondar namaye amalor maze kurbanir suwab leki de. Ei hísafe nomazor maze hójor suwab asé né naki nai? Abar hon zai tóile Islam dormor rukun hoán hoilam? Hoán? Fañssán. Fañsóanor suwab nomazor maze fa za né naki no za? Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, nomaz hoddíyan ek nombor fozilot wala amol de bole. Allah añára beggúnore nomaz sanore maridde te fori dóri, fori zai yíanore thaime adai gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Hóde huzur, nomaz forile ki laf de? Nomazor maze to suwab fa za yían zanilam. Nomazor maze aró ekkán faida asé, Allah pak Forwardegar alome formadde, musolmanor jamaat ól, Allah sura Allah 21 fara cúruttún formadde, اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Allah pak Forwardegar alome formadde, ó nobi, tuáñr mikká za kessú wohir maiddome añí fathailam, íinore tuñí telawot gorí funai do. Ehón wohir maiddome fathaiye hoiyé de tolla, yíanottún hádis ó murad óit fare, Kuran ó murad óit fare. Allah mine boyani yáni hoódde minal kitab, Kuran telawot gorí funaiba. Ó nobi, tuáñr ummot ókkolore Kuranore telawot gorí funo. En hoiyé, yar baade Kuran telawot gorédde somot maze sáhaba keram ókkole Arobi ókkol buzito né naki no buzito hon sai? Sáhaba keram ókkole Arobi no buzito? Kuran telawot goijjé de somot maze hójor hotá giyé goi, nomazor hotá giyé, ruzar hotá giyé, beggín telawotor maze funa zar. Tobe Allah yar baade toksis baade tamim, Allah yar baade extra gorí hoódde, وأقم الصلاة. Ó nobi, tuáñr ummot ókkolore nomaz san ekka kayem gorí dahaiba. Nomaz san ekka ki gorí dahó? Kayem gorí dahaiba. Nomaz kiyólla sira gorí kayem gorí daháito hoilé, zakat to diyóre daháiballa no hoó, endilla ruza to rakí daháiballa no hoó. Musolmanor jamaat ól, nomaz kiyólla kayem gorí daháito hoilé, Allah illot hísafe boyan gorédde, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nomaz hoódde yíane fahca ham ar munkar hamottún basai raké de tolla. Nomaze bole fahca ham ar munkar ham duniyanottún ki raké? Basai raké. Musolmanor jamaat ól, ehón onorattún mone mone uggwá sual, fahca ham hare hoó, munkar ham hare hoó? En hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile taré juab di diban, hoóde fahca ham hoóde en ekkán háraf ham, ze háraf ham man Islam dormot najayez, oinno dormot najayez. Allama Mufti Cófi sáheb huzur rahmatullahi alaihi Maariful Kuranor maze lekédde, fahca ham hoóde en ekkán háraf ham, ze ham man Islam dormot najayez, oinno oinno dormor maze yó najayez. Zemon, uggwá mesal, zen niki zena gora, zena gora Islam dormor maze jayez asé né? Mató na, jayez asé né? Jayez nái. Abar oinno oinno dormo, Sak dormo hoó, Mog dormo hoó, Cakma dormo hoó, Muruk dormo hoó, ze honó dormor maze zena goron ki nái? Jayez nái. Onorá leila gorí saiyón. Añára Cakkinna farar Sak fara ekkán accíl, Nuar uçór fuddá gottó eriya. Sakfarar maze uggúa maiyafua loi uggúa morotfua loiyóre tará, tarár dormo mutabek onor neká gorai dibar agottún háraf ham goijjíl. Háraf ham goijjé de yíanolla bóli óre añáttu nize monot asé, ítarare bicí gorí fiṭṭí yó bañdí, bañdí fiṭi baade ítarare kuar farattún elai di félaiye, sindongil goi ítara dáiyore. Tarár dormo mutabek neká gorai dibar age háraf ham goijjé de tolla. Ei hísafe yíanottún dokument failam de, oinno dormor maze yó tarár dormo mutabek neká gorai dibar age onor morotfua maiyafua milon gorón yían ki nái? Jaiyez nái. Tóile fahca ham íbar mesal, Allama Mufti Cófi sáb huzur rahmatullahi alaihi mesal íba diyé ki, zena gorón, ziyán Islam dormo, oinno dormo dunú mikká najaiyez, tar nam fahca ham. Munkor ham hoóde eén ekkán háraf ham, ze hammán Islam dormot najaiyez, oinno dormot jaiyez óito fare, noóito fare. Zemon, nicá hána ziyán asé, yíannan Islam dormor maze najaiyez, kintu oinno oinno dormor maze jaiyez óito fare, noóito fare. Zeén niki moge nicá hádde óile, onor hono moge farattún neelai node, honókiya honókiyare dei nofare de nái. Ei hísafe nicá hoónnan Islam dormor maze najaiyez, oinno oinno dormor maze jaiyez óito fare, noóito fare. Tar nam óilde munkor ham, fahca ham ar munkor ham duniyan buza za. Ei hísafe fahca ham óile hoók, munkor ham óile hoók, duniyanor maze mufassirine keram ókkole formadde, Islam dormor zedin najaiyez ham ókkol asé, bekkín dhuki giyé goi, bekkín ai giyé goi. Tar mani honókiya nomaz kayem goródde óile honó háraf ham gorí nofare. Nomaz kayem goríle honó háraf ham nomaze goittó node bóli. Yá uggúa mone mone sual no aiyé né? Ki sual? Hóde huzur, thík asé, nomaz foródde óile nomaze honó háraf ham goittó node. Añára to nomaz forir, ene neeli mottor sokka keéngorí kélair? Sual gorá foribó náki noforibó? Kurane hoódde, Allah hoódde, "Innas solata tanha anil fahsai wal munkar." Nomaz hoódde yíane fahca ham ar munkor ham. Ek hotá céc, córiyotor birudde ze honó hamottún nomaze ruki raké, eén hoór. Tóile añára nomaz forir, córiyotor birudde ham keéngorí gorír? Sual gorá foribó náki noforibó? Musolmanor jamaat ókkol, bazarot zai zaiyóre maa boinain zetará bazare bazare marketing goródde maa boinain ókkol asé, háñcco bazar zargói, ítara yó to maze maze nomaz fore, tarare kiyólla nomaze noruker? Yar baade ehónor thaimor maze onorar elakar maze prai fañssán, sóan, sáttán duan asé de. Ehón zai só, fottek duanor maze solo hoi hoi sokka kéladde asé. Ítara ehón din nomaz fori giyé de yá. Toi nomaz fori baade háraf ham kiyólla gorí farer? Allah to hoódde nofarimú. Eén hoi zodi honókiya sual gorédde óile, taré juab diban de, hóde nomaz fori baade háraf ham kiyólla gorí faredde hoi faro né? Hóde nomaz hoódde yíanore eéngorí fora foribó, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Allar ebadot yáni nomaz hoilé hoó ze honó ekkán ebadot eéngorí gorónnan dorkar, zeéngorí goríle Allare dekér fán fán lage, otóba eddur zodi imanor capacity, power, cokti no táke de óile, Allah dekér mone gorí gorí ebadot gorá, tar nam ihsan. Ebadot tóile eéngorí gorá foribó. Musolmanor jamaat ókkol, Allama Mufti Cófi sáheb huzur rahmatullahi alaihi sual íba tuli juab dedde, nomaz fori baade abar háraf ham keéngorí gorí farer eén hoi sual gorí juab dedde. Hóde zetará nomaz fori baade háraf ham gorí fare, tarár nomaz Allar dorbaror maze zeéngorí kobul ówa fore, eéngorí kobul no de, yíanor dolil. Yíanor ki bole? Zetará nomaz fori baade abar háraf ham gorí fare, ítarar nomaz Allar dorbarot zeéngorí kobul ówa fore, eéngorí kobul no de, yíanor dolil eén hoódde. Musolmanor jamaat ókkol, keéngoillé nomaze háraf hamottún basai rakíbo, eén hoi zodi honókiya sual gorédde óile taré juab di diban. Allama Mufti Cófi sáheb huzur rahmatullahi alaihi lekédde, ze maincé bóle nomazor faraiyes ókkolore thaim azi adai gorí faribó, ze maincé nomazor wajibat ókkolore thaim azi adai goríbo, ze maincé bóle nomazor sunnot ókkolore thaim azi adai goríbo, ze maincé nomazor mustahabbat ókkolore thaim azi adai goribo. Allama Mufti Cófi sáheb huzur rahmatullahi alaihi formadde, endilla nomaz foriye, nomaz fori bade háraf ham gori no fari. Tar mani tóile añára nomaz fori bade háraf ham gori fari de kiyólla? Añárar nomaz Allar dorbarot zeéngori kobul ówa fore éngori kobul no ódde tolla. Keén nomaz fore? Hóde hattol hattol bazaror maze ekkán duan goijjé. Fottek din bollokor maze nomazor maze aiyóre ecaror nomaz fore. Keén nomaz fore sóiya, e nomaze añárare háraf hamottún keéngori basai raibo. Musolmanor jamaat ól, hattol gattola bazarottún nomaz fori onor ki hóde besa kina gori bade ecarottor maze fottek din jamaator sáte eçe nomaz fore. Hotát gorí ore ekdin nati aiyóre hódde, hóde, "Ó imam sáheb huzur, aziya ecaror nomaz óiye de tin rakat." Ecaror nomaz ho rakat? Sair rakat. Íba hódde ho rakat? Tin rakat. Imam sáhebe hódde, "No, ecaror nomaz sair rakat óiye." Ecaror nomaz ho rakat óiye? Sair rakat óiye. Íba hódde ecaror nomaz tin rakat óiye de. Hóde, "Tuáñttún dolil asé né tin rakat óiye de yíanor?" Hóde, "Añáttún dolil asé." Duainnattú ki asé bóle? Dolil asé. Hóde, "Dolil táile dolil pec goró na." Eén hoiyé de hóde, "Añí zeéñtte eéñtte dolil pec no gorí, mujlis gorá foribó." Ki gorá foribó bóle? Mujlis gorá foribó. Imam sáhebe hódde, nomaz sair rakat óiye de. Eçe ekkán mosala asé de endilla. Onekke zodi nomaz tin rakat óiye bóli hoiye, imam sábe zodi dabi goródde óile añáttu monot asé de nomaz sair rakat óiye de yían. Eén zodi hoódde óile, zodi dokument dahái no faredde óile imam sábor uore fotuwa, imam sábore mana foribó hotá. Musolmanor jamaat ól, ehón uitó hoódde añí dolil daháiyum, dolil daháile dolil dahá no forer né yá? Mujlis gorónor baade, ó duainna zibá asé wa, íbaye hoódde bóle, añár dolil óile ki hoi faro né? Añí fottek din hattol gattala bazaror maze sairgán duan asé, sairgán duan besiyóre cúndor gorí yíñot aiyóre ecaror nomaz san fori. Añí fottek din ek rakator maze ekkán ekkán duanor tutel isab gorí, fottek din ekkán gorí ek rakat, duiyán gorí dui rakat, tinnán gorí tin rakat, sairgán gorí sairgán gorí sair rakat furai zagói, furai zagói. Kintu aziya ekkán goillám, duiyán goillám, tinnán goijjé, one assalamu alaikum mari di félaiye, buzá giyé de nomaz tin rakat óiye de. Nomaz ho rakat óiye de bóle? Tin rakat óiye de. Musolmanor jamaat ól, íbaye ki nomaz foijjé de náki nomazor maze duanor isab goijjé de hon sai? Nomazor maze duanor isab goijjé de. Endilla nomazor maze duanor isab gorédde óile, oinno báfa sinta gorédde óile, e nomaze honodin añí adde onore háraf hamottún basai no rakíbo. Ei hísabe nomazor beci thaim azi adai gorá foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, uggwá hádisor maze aiccé de nomaz no forile ki azab asé hoi faro né? Bazo muhaddisine keram ókkole hádis íbare zoif bóli hoi, sonodor maze zoif asé bóli hoi, tar baade yó manúic ókkolore borangikto goríbolla bóli hoi, manúic ókkolor dilor maze dhor aibólla bóli boyan goróddan bazo muhaddisine keram ókkole jaiz karar diye. Musolmanor jamaat ól, ze maincé bóle nomaz no fore manúic íbar uore bóle Allah 15 wán azab dan gore. Ze maincé nomaz no fore íbar uore azab hoán? No mate ká hoán? Benomazilla azab hoán hon sai? No mate wa hoán? 15 wán. Duniyait táka obostár maze sówan, yar baade moribar somot maze tinnán. Hoán óiye? Nouwán. Yar baade koboror maze tinnán. Yar baade kiyamotor maçor maze tinnán. Allah bóle benomazilla jahannam foóñse foijjonto 15 wán azab raikké. Ó mahára ókkol, kessúi kessúi nomaz furuni ókkol, nomaz no fore de yá. Nomaz no fore de hodún maiyafuain asé. Boóut didi, boóut didi nomaz no fore de. Añárar boóut manúic ókkol fún gorí hoó, hoó de huzur, añáttu bekkín fari, nomaz san fari no fari de. Beci foitto hoilé hoó de añár gá thík nái, eén hoó maiyafuain de. Endilla hodún maiyafuain asé, nomaz no foitto saá de yá. Ó mahára ókkol, gom gorí fúni rakíban. Ar ze somosto báiyain de nomaz no foron, onorá yó gom gorí fúni rakíban. Nomaz no forile Allah kiyamotor maçor maze óite loi e foijjonto 15 wán azab bóle manúic íballa raikké. Ek nomboror maze duniyair maze sówan azab bóli hoilam. Ek nomboror maze Allah pak Porwardegar Alom manúic íbar háyator borkottán tuli félaibo. Manúic íbar háyator borkot ki félaibo? Tuli félaibo. Manúic íbattún mac honti zargói hoi no faribó. Manúic íba bosór honti zargói hoi no faribó. Honókkan ham kuittháite sailé kuittháit no faribó. Ek nomboror maze bóle Allah háyator borkot íbar íbattún tuli felaibó. Ek nombor kiyór borkot? Hayator borkot uçí zaibó, umoror borkot uçí zaibó goi. Dui nombor maze Allah pak Porwardegare alom manúic íbar cehérar nurani loi zaibó goi bóle, manúic íbar cehérar maze ze ekkán nur asé, nurgán loi zaibó goi. Onora saiyon, ze somosto báiyainde namaz no fore, manúic íbar cehérar maze nur dahá no za, endilla mikká lage. Saiyo na, asolor maze zetará namaz no fore, ítarar cehéra loi namazi ókkolor cehéra loi akác fatal bec kom, bout bec kom ín. Etolla bóli dui nombor gozob óilde manúic íbar cehérar nur Allah tuli felaibó, cehérattún nur zaibó goi. Saite saite endilla mikká laibó, nicakuror moto laibó, zuakuror moto laibó, endilla zenakuror moto laibó. Allah yadde onore namazi boni cehérar nurwala bonibálla toufik dan gorouk. Amin hon. Ya hoó niye? Diyan. Tin nombor maze musolmanor jamaat ól, manúic íba bóle za kessú Allar hañsé amol gore, namaz bade dóro telawote Kuran goijjé otóba sodka hairot goijjé otóba oinno ekkán amol goijjé de óile, Allah bóle manúic íbare amol gore de inor suwab dan no gore, inor suwab dan no gore, namaz no foredde óile. Ei hísabe tóile ze honó ekkán benamazi amol goredde óile, Allah inor suwab bóle íbare dan no gore, inor suwab no de, hoó né hon sai? Tinnán. Sair nombor maze manúic íba bóle zettót maze Allar hañsé dua gorí, Allah pak Porwardegare alom benamazir dua bóle Allar dorbaror maze kobul no gorí. Ei hísabe benamaziye dua goredde óile Allah kobul no gorí. Hoó né? Sairgán. Yar bade fañs nombor maze benamaziye zodi honó uggwá maincóre dua goríballa dorhasto goijjé de óile, honó uggwá buzurgo maincóre dua goríballa hoiyé de óile, "Ó bái, añáttun ekká beci ocúk lager, añálla bóli ekká goríyore dua goijjó na." En hoilé buzurgo manúic íbaye, Allahwala manúic íbaye Allar dorbaror maze dua goríle yó, Allah bóle manúic íbar dua ziyán gorér yían kobul no gorí. Hoó né? Fañssán. Sói nombor maze musolmanor jamaat ól, benamazi ziba asé, íballa bóle zeduggún foijjonto januar ókkol asé, zeduggún januar ókkol asé, sair thinga januar ók, dui thinga januar ók, faik ók, foccu ók, endilla fuk ók, zuk ók, zedún asé, bekkúne bóle Allar dorbaror maze benamazilla boddua gorát táke. Hoó né yá? No mato wa? Duniyait hoán? Sóan. Ek nombor, hé bóle, ek nombor hayator borkot zaibó, macállah. Dui nombor, cehérar nurani zaibó. Tin nombor, íbar amolor suwab diya no zaibó. Sair nombor, íbar dua kobul no óibo. Fañs nombor, maincór dua gorát dile kobul no óibo. Sói nombor maze íballa fottek januar ókkole boddua gore bóle. Yahá tok ke bonnua bonnua yúdda hoó de bóle, "Allar Allah, tui ekká añáre benamazir muntú no félac." Nauzubillah hoó na bái. Yá tóile hoó né duniyar sóan. Yar bade moribar cómot maze íballa azab óilde tinnán. Hoán bóle, ek nombor maze benamazi ziba asé, íbare bóle Allah moribar cómot maze beci beijjotta mora moraibó. Ki moraibó? Beijjotta mora moraibó. Yáni ze honó uggwá benamazi moribar cómot maze izzotor sáte no moribó, gumaki maki óre endilla onor ki hoó de beijjotta ói moribó. Moribar cómot maze gal beñ ói zaibó, moribar cómot maze faihana goribó. Bout dhoilla ói zaibó goi musolmanor jamaat ól. Muhaddisine keram ókkole formadde, musolmanor jamaat ól, endilla benamazi bóle moribar cómot maze izzotor sáte no moribó, ze honó dhoilla beijjotir sáte Allah maribó. Yián kiyót? Moribar cómot. Dui nombor maze musolmanor jamaat ól, benamazi ziba asé íba moribar cómot maze duniyar faní zedún asé, bekkún zodi íbare dháli dedde óileyo, manúic íbattún bóle tirac no moribó, manúic íba piyasa ói moribó. Manúic íba faní hábaile fanír tirac no moribó, tiracca boniyóre duniyaittún entekal óibo. Allah añára fottek zonore moribar cómot maze e somosto azabottún basi faribálla kobul gorí lo. Yar baade musolmanor jamaat ól, tin nombor maze moribar somot maze tinnanottún tin nombor óilde, manúic bóle moribar somot maze búka boniyóre moribo, duniyar hána bekkín aní dile íbattún búk no moribo. Allah manúic íbare búkalu banaiyóre duniyaittún entekal goribo. Hoó né? Tinnan age giyé hoán? Sówan, só ar tin, nowan. Musolmanor jamaat ól, yar baade koboror maze tinnan bóli hoilam. Koboror maze ek nomboror maze Allah pak Porwardegare Alom manúic íbar kobor gán, kobor gán bóle beci tong gorí felaibo. Yahá tok ke en tong gorí felaibo de, onor murda ziba asé, benamazi ziba asé, íbar bóle ek dhakot 60 thainna arek dhakor maze dhúki zaibo goi. Kobore bóle tong óiyore en uggúa siban maribo de, ek dhakot 60 thainna arek dhakot goli zaibo goi. Allah ek nomboror maze koborore bóle beci tongkis gorí dibo. Ya koborot hoán hoilam? Tinnan, tinnan to ekkán. Dui nomboror maze musolmanor jamaat ól, koboror maze bóle en uggúa sáp musallot gorí dibo de, ze sápar onor nok bóle beci lamba lamba óibo. Íbaye bóle beinna fozorottún loti namaz no fore de óile azab cúru goríbo de, zuhurotto foijjonto, zuhurotto no fore de óile asarotto foijjonto, asarotto no fore de óile endilla magribor cómot foijjonto, magriborotto no fore de óile ecarotto foijjonto, ecarotto no fore de óile fozorotto foijjonto. Ó juwan báiyain, onora zetará nomaz no forodde báiyain asó, añí eçé kemtaror maze udda bout báiyain dekkí de, fura sápta ke sápta ek otto nomaz udda no fore. Cúdu matro jumagan aiyóre fore de hondilla. Imam sáhebe zettót maze Allahu Akbar hoiyóre niyot bañdé, goille yar baade assalamu alaikum hoibar sáte sáte abar neri zagói. Endilla nomaz foroinna udda onorar kemtaror maze asé de report asé. Fura sápta ek otto nomaz no fore. Jumar agor foror sunnot no fore. Endilla manúic asé eçé. Musolmanor jamaat ól, baáz cómot maze juma udda no fore bóle. Endilla manúic ókkol aijó foijjonto asé. Ó báiyain, zetará nomaz no foron de asó, gom gorí monot raiban. Allah pak Porwardegare Alom koboror maze onore afor maiddome beca beci azab dibo. Ya hoó né koborot? Diyan. Tin nomboror maze koboror maze koboror gañra ziba asé, íba bóle Allah uggúa agunor gañra banai dibo. Agun musallot gorí dibo, oin musallot gorí dibo. En zala zolibo de, musolmanor jamaat ól, 1 minitor maze 70 bar foijjonto bodoli dibo de. En goríyore Allah agunor bebosta gorí dibo, sái banai felaibo, ehón abar foran dibo. Allah bóle koboror maze tin nomboror maze agunor bebosta gorí dibo. Koborot hoán giyé? Tinnan. Age giyé hoán? Nowan, no ar tin, 12. Ar asé hoán? Tinnan. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze ek nomboror azab óilde Allah pak Porwardegare Alom bonda íbar cehérar mikká kuduroti babe engorí saibo de bóle, ze sam maze Allah gussar sáte saibo de. Allah engorí kuduroti babe saibo de, manúic íbar cehérattún bóle gusto thac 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 uri uri dai zaibo goi, ar dhigin táibo cúdu. Allah cehérar mikká engorí kuduroti babe nur dibo de, engorí fokas dibo de, zengori saile manúic íbar benamazir cehérattún gusto uri zaibo goi. Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, kiyamotor maçor maze ek nomboror azab óilde Allah manúic íbar mikká rahmotor nozore no saibo, gussar nozore saibo. Ek nombor. Dui nomboror maze musolmanor jamaat ól, manúic íbar hisab kitabore beci kothin gorí loibo bóle Allah. Allah zodi hono kiyattún hisab lodde óile, hádis corifor maze asé, "Man husiba uddiba", zattún hisab lowa zaibo, tare azab diya zaibo. Tar mani Allah zodi hono kiyattún hisab loito sadde óile, Allar dorbaror maze aribar moto suzuk nai. Aró bóle hisab loibo de loibo, benamazir hisab bóle Allah beci kothin gorí loibo. Benamazir hisab Allah beci kothin gorí loibo. Ya hoó né? Diyan. Tin nomboror maze Allah en uggwá feresta musallot gorí dibo íbar uore. Ze feresta uaye bóle áte thénge hora diyóre, cuñçi gane mikká goríyóre, sesai sesaiyóre Wail namor jahannamor maze felai di felaibó. Hoóne yéçe yá tinnán, age giyé hoówan 12wan, bekkúne hoóne 15wan, 15wan azab bóle benamazilla asé. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, nizor fuainde namaz noforedde, kualor samudda ína nogoredde báiyain, nizor fuain sáindore namazi banaibálla cesta goríban. Allah añára fottek zonoré namaz adai goríyóre Allah mana goijjé de jinícottún basi faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Tóile benamazilla azab hoówan hoilam de? Hoówan? 15wan. Duniyait hoówan hoilam? Iín monot tákile ekká namaz foitto mone hoó, tóile abar hoóidde takarar gorí di, إذا تكرر الكلام على السمع تكرر في القلب. Ei hísafe hoóidde. Duniyait hoówan? Ek nombor ki hoilam? Háyator borkot zaibói. Dui nombor, cehérar nur zaibói. Tin nombor, íbar dua kobul noóibo. Sair nombor, íbar amolor sóab fana zaibói. Fañs nombor, honókiyare zodi ki goijjé dile, dualla dorhásto goijjé dile dua kobul noóibo. Só nombor, faik foci januar ókkol ítalla ki goríbo? Boddua goríbo. Moribar cómot hoówan hoilam? Tinnán. Ek nombor, beijjoitta mara maraibó. Dui nombor, firecca banai maraibó. Tin nombor, búka banai maraibó. Yárbaade koborot hoówan hoilam? Tinnán. Ek nombor, Allah kobororé tong gorí dibo. Dui nombor, ab musollot gorí dibo, macállah. Tin nombor, ki hoilam? Agun musollot gorí dibo. Hoówan? Tinnán. Hácoror maçot hoówan? Tinnán. Ek nombor, Allah beci guccár nozore saibo ítar mikká. Dui nombor, hísab kitab kothin goríbo, macállah, yad asé, yad házar de. Tin nombor ki hoilam? Allah cuñçi mikká gorí jahannamor maze felai dibar bebosta gorí dibo. E somosto azab iín Allah sailé di fare náki no fare? Allah sailé di fare náki no fare? Allah pak Porwardegar alome e somosto azabottún basi faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Ei hísafe Allar nobiye formadde, Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ye zettat sual goijjé, أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟ Amol ólor bútottún hon amollan beci fozilot wala? En hoiyé Allar nobiye hoóidde, الصلاة على وقتها. Wokto mozin nomaz foronnan óilde ek nomboror fozilot wala amol. Yá onorare dur hoiyí diriya. Yárbaade Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu abar sual gorédde, قلت ثم أي يا رسول الله, yárbaade hon amollan beci fozilot wala? En hoiyóre zettót maze sual goijjé, Allar nobiye formadde, قال بر الوالدين. Allar nobiye dui nomboror fozilot wala amol dahádde, hoóde dui nomboror maze nizor maa bafor loiyóre husne bortau gora. Hádis ibá loi Kuran ayat foijjé de ibá loi mil asé. Allah formadde, قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allar ebadot bade oinno honókiyar ebadot gorónnan jaiz nái. Yárbaade Allar ebadotor hotá bade Allah dui nomboror maze formadde, وبالوالدين إحسانا. Maa bafor loiyóre ehsánir mamla goríba, maa bafor loiyóre husne suluk goríba. Musolmanor jamaat, tolla Allar nobiye hoódde, بر الوالدين, maa bafor loiyóre husne suluk goríba. Ó báiyain, ze somosto báiyaindottún aijjó foijjonto maa baf asé, híra juhar asé mone goríban, maa bafor hédmot goríballa cesta goríban. Allar nobiye dui nomboror fozilot wala amol hoódde, nizor maa bafor loiyóre husne suluk goríba, beci fozilot faiba. Musolmanor jamaat ól, maa baf lof faiba de, nizor háyator maze maa bafore lof faiba de. Honókiya zodi jonnot hamai no fare de óile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic ibá hálak ói zagói, manúic ibá hálak ói zagói, manúic ibá hálak ói zagói. Allar nobiye foriskar bábe hoói dedde, رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. Ói maincór nak meçir maze dhukok goi, ói maincór nak meçir maze golok goi, ói maincór nak meçir maze golok goi. Nak meçit goli loi manúic táibo né náki mara zaibo? Mara zaibo. Tar mani muhaddisine keram ókkole córa gorédde, yiántu nobiye hálakiyotor dua goijjé de. Tar mani ói manúic hálak ói zagói, ói manúic hálak ói zagói, ói manúic hálak ói zagói. أدرك أبويه. Zibáye nizor maa baforé lof faiyé, عند الكبر, burar obostár maze, أحدهما, ekzonor óilok, أو كليهما, otóba duni zonoré lof faile lof fok, Allar nobiye formadde, فلم يدخل الجنة. Maa baforé lof fai baade, maa bafor hédmot gorí baade, jonnotot zodi góli no fare de óile, Allar nobiye formadde, manúic íba hálak ói zagói, manúic íba hálak ói zagói, manúic íba hálak ói zagói. Ei hísafe maa bafor hédmot gorónnan boro ebadot. Etolla Allaye dui nombor maze nizor ebadotor baade formadde, وبالوالدين إحسانا, maa bafor loi husne suluk goríba, maa bafor loi ehsanir mamela goríba. Kiyólla hoi faróne ó báiyain? Duniyair maze zodi hono kiyattún kamiyabi faito mone hoódde óile, duniyait zodi kamiyab óito mone saádde óile, onottún maa baforé dóri raká foribó, maa bafor dil duar mustahek ówa foribó. Ó báiyain, duniyair maze ze somosto báiyain ókkol kamiyab óiye de asé, tuáñra só goi hámaha maa bafor dua asé, hámaha maa bafor dua asé. Musolmanor jamaat, ahérator maze nobir fuañti uddá jonnot faibar suzuk bone maa bafor hédmot goríle. Har hédmot? Maa bafor hédmot gorédde óile, maa bafor duar duara nobir fuañti uddá jonnot faibar suzuk asé. Tin kisim maincór dua bóle Allar dorbaror maze ferok nái. Hó kisim manúic? Tin kisim maincór dua hono dóronor ferok nái. Allar dorbaror maze zeén dua goré eén kobul ói zai. Ek nombor maze musolmanor jamaat ól, mozlumor dua Allah kobul goré. Mozlume zeén dua goré Allah kobul goré. Ehón uggwá onorattún mone mone sual hoó de, "Huzur, añára Ruáingga yó mozlum, thík asé. Añára mozlum de thík asé, mozlumor moto nái. Mozlume ken zua kélai, mozlume ken ar uggwá báiyoré zorai di, mozlume ken sula sur gorí, mozlume ken endilla bazaror maze oin dórai di, mozlume ken endilla kemfor maze oin dórai di, mozlume ken alem dóri dóri mari féle." Musolmanor jamaat ól, etolla bóli añára mozlum, namor mozlum, hamor óilde zalem. Etolla añárar dua kobul no ódde, ek juab. Añára nam mozlum de, ham zalem. Etolla añárar dua kobul no ór, ek nombor juab íba. Dui nombor maze dua kobul ónor torika tinnwá asé. Ek nombor maze Allar hañsé dua goríle ehón ehón kobul gorí feli. Dui nombor maze Allar hañsé dua goríle kessú din baade dua íbar folafol Allah di de. Tin nombor maze Allar hañsé dua goríle Allah duniyair maze no diyóre ahératolla zoma raké. Íba dui nombor juab. Ken? Añárar dua Allah kobul no goré, no hoiyo, hoito fare Allah kobul goijjé, añáralla ahérator maze mortoba baradde dua ín kobul gorí. En óit fare, otóba kessú din fore dit fare, otóba ehón no de deri kessú din baade fore di fare naki no fare, en óit fare. Íba óilde bála guman. Musolmanor jamaat ól, ek nombor maze mozlumor dua ferek nái, hámaha Allah kobul gorí fele. Dui nombor maze musafiror dua Allah kobul gorí fele. Musafir Allar hañsé zendilla dua goré Allah kobul gorí fele. Tin nombor maze bóle maa bafor dua Allah forda sára kobul gorí fele. Musolmanor jamaat ól, maa baf hoddin boro jinis. Maa bafor duar maze hono bezal nái. Maa bafor hañsé zodi tuñí uggwá corbot aní diyóre, cúndor gorí maaye zodi tuáñre matár uottún nise loiyóre zodi dua goijjé de óile, Allah pak Porwardegare alom hoito fare e ekbar duar maiddome Allah tuáñre kamiyab goríbo. Musa aláihis salatu wassalamor zomanar maze Musa Kalimullah, Musa aláihis salatu wassalam Allar dorbaror maze hotá hoito giyé de somor maze Kuhe Turor maze Allah pak Porwardegare alomor loi hotá hoódde somor maze hotát gorí Musa aláihis salatu wassalame Allattún fusár gorédde, Malik, giya jonnotot zoinna asé né? Allah pak Porwardegare alome tukkúnor maze Musa aláihis salatu wassalamore hoódde bóli, ó Musa, tuáñr ummotonor bútottún uggwá tuáñr ummot tuáñr fúañti jonnotot diyum, tuáñr fúañti jonnotot zaibo. En hoiyé de Musa aláihis salatu wassalame hoódde bóli, ó Allah, añí nobir fúañti añár ummot uggwá jonnot faibo hoódde íba to beci boro kuailla. Ó Allah, tui añáre ekká manúic sóhonno dahái do na. En hoiyé de Allah pak Forwardegare Alome hoódde bóli, folana zagar maze folana bazarot zaisó goi dekíba, íte kiyólla tuáñr fúañti jonnot fa. En hoiyé de Musa aláihis salatu wassalam bóle bazar ziyán dahái yíanor maze gilú. Zaiyóre saádde bóle uggúa guskáinna hocái, gusto besedde manúic uggúare deéilo. Íbaye bóle goruwa zoraiyóre cúndor goríyóre hoilla gíla zin bála bála gusto asé, ín dúla bóri felailó. Dúlar maze bóriyóre bóle cúndor goríyóre rakílo. Rakónor baade zikir askaror maiddome 10 zonor agottún bóle gusto gín bekkín besi felonor baade musolmanor jamaat ól, dúla zibá bazaijjíl íba uátot loiló. Zargói de cómot maze Musa aláihis salatu wassalame hoódde bóle, ó bái, ónoror maze añí ekká musafir bointo sair, ekká musafir banai bana hoó sai. En hoiyé de bái báiye hoódde bóle, honó ocubida nái, añár maze musafir ói faribá. En hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól Musa aláihis salatu wassalamore musafir banailó. Fúañti cúndor gorí meheman banailó. Meheman hísafe loizadde cómot maze manúic íbaye no zane íba Musa aláihis salatu wassalam de. Nize yó sinno no de, añí nobi Musa en no hoi. Góror maze loizonor baade, góror maze bóle cúndor gorí mehemandari goríbolla búa goráiló. Ó hoilla gíla loi giyé de ín cúndor gorí fak gorónor baade, foilla cúruttún bóle nize no hái mehemanore no di, nizor baf maa uáre bóle cúndor gorí rum uggúattún bair goríyóre nizor kulor maze búa goráiló. Nizor kulor maze búa goráiyóre bóle gorác banai banai cúndor gorí maare hábai di, hábaite hábaite maattún zettót maze háiya óilo, maare zettót maze cúndor gorí muk tuk dúai di felaiyóre ónor ki hoóde ticu loi fuñsi añsi felailó. Etúnor maze bóle maaye uggúa niyác felai Allar hañsé át tuli hoódde, Malik, tor dorbaror maze ekkán dorhásto gorír Allah, tui añáre ekká goríyóre no felaibi. Allah, tor dorbaror maze dorhásto gorír de, ai Allah, e zomanar nobi, zibá Musa aláihis salatu wassalam asé, tor nobi íbar fúañti añár fua zibáye añár hédmot gorér. Allah, tui añár fua uáre Musar fúañti jonnot dan goríbi. Musolmanor jamaat ól, maye Allar dorbaror maze dua goijjé de tolla Musa aláihis salatu wassalame buzí fariyóre aste gorí bóle góttun neeli aigiyé goi. Tar foddin zettót maze Allar loiyóre hotá hoitó giló, Allah bóle fusár gorílo, "Ó Musa, tuáñr ummot íbaye tuáñr fúañti kiyólla jonnot faibó de, tuñí ot faiyó né?" En hoiyé de Allar hoódde, "Ó Allah, buzí faijjí añár ummot íba añár fúañti kiyólla jonnot faibó de. Ó Allah, maye dua goijjé de, maar duare kobul goijjé de, añár fúañti jonnot faibó de." Musolmanor jamaat ól, hotálla bóliyóre, ahérator maze zodi izzot wala bointo mone sai, nizor maa bafor hédmot goríba, nizor maa bafor hédmot goríba, nizor maa bafore cúndor goríyóre, ónor maa bafe dua goré de endilla goríyóre uçók boçók goríba. Musolmanor jamaat ól, maa baf hoódde tolla bóli boro jinis. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "وبالوالدين إحسانا." Allah formadde, maa bafor loi ehsanor mamla goríba. Yar baade nobiye hoódde, "بر الوالدين." Dui nomboror fozilot wala amol óilde Allar nobiye formadde, maa bafor loiyóre husne suluk gorá, maa bafor loiyóre husne bortau gorá. Duniyair maze zodi tuáñttún honókkan musibotottún basito mone hoódde óile, maa bafor dilor maze hoctó no diban. Allah formadde, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما." Maa baf duni zonottún ekzon otóba duni zon zodi burar obostar maze zaiyóre foóñsedde óile, Allah formadde, "فلا تقل لهما أف." Maa bafore uf cobdo no hoiba, yáni maa bafore rag no dahaiba, maa bafor loiyóre ocanti no óiba. Allah formadde aró hoódde ki, "وقل لهما ولا تنهرهما." Maa bafore no gotgeraiba. "وقل لهما قولا كريما. Maa bafor loiyóre cúndor cúndor hotá hoiba. Ó Ruáingga báiyain, gom gorí fúni raiban, maa bafor loi husne suluk goijjó de óile, maa bafe zodi dua goijjó de óile, ze honó zagat zaiba, ze honó musibotottún Allah tuáñre be acá arai félaibo de zagar maze yó basai dibo. Ek hádisor maze asé, Bonu Israilor bóle tinnúa onor manúic bóle beraito, beraibálla bóli baire neelilo. Murar maze giyé de cómot maze bóle hotát gorí murat giyé de cómot musolmanor jomaat ól hotát gorí zor boiyar aiccé de tolla bóli ore. Tinnúa manúic bóle uggúa gañtor maze dhúki giyé goi. Etukkúnor maze hotát gorí bóle hontú cíl uggúa aiyóre gañttúa naçi giyé goi. Ebar tara tiní zone honó dhoilla gorí cíllua lari yó no farir. Tar baade yó tarattún honó acá nái, neelibar moto honó kudurut nái. Eçe mori zon goi baade honó cúzuk nái, honó dhoilla neeli no faribó. Etukkúnor maze bóle tara Allar hañsé dua gorá cúru gorílo, "Ó Allah, tui baade ar honókiya nái, añáráre neelibálla cúzuk doinna." En hoi hoi ek ek zone bóle ekkán ekkán bála amol dóri dóri dua gorír. Ekzone bóle Allar dorbaror maze dua gorédde, "Allah, ai Allah, añí to ekbar zena goríballa ebba hañsé mikká óilam, saitam bóli zena gorí faritam, onoráre baittá gorí hoóidde, zena no gorí de ekmattro toré dhorailam de, tor dhor dilot rakíyore zena bad dilam. Allah, tui amollán zodi kobul goijjós de óile cíllua ekká gorí lari di." En hoibar cáte cáte bóle Allah cíllua bóle sair oñlari lari diyé, kintu neelibar moto mouka no boni. Arek zone hoódde bóle, "Malik, ek cómot maze añáre góror maze uggúa ailla raikkílam, ailla uá giyé goi hoóñikka, kintu dammún din no fari. Honók din aile diyum bóli hoiyóre, cúndor goríyore añí dammúnore barái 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 gorur zak, solor zak goijjílam. Arek din aiccé adde gorur zak, solor zak bekkún di felailam, toré razi goríbolla." En hoiyóre dua goijjé de Allah ekká gorí lari diyé bóle. Yar baade abar zettót maze onor ar uggúa asé de íbaye dua gorédde, "Allah, añí sol soraitam, solor dud dúiyore azinna añí nize no háitam, nizor bouwore no hábaitam, nizor fuain sáindore no hábaitam, añár maa bafore hábonor age ek din na nizor maa baf gúm zai félaiye de tolla, dud hábaite hábaite, dud ainte ainte maa baf gúm zai félaiye de tolla, nizor fuain sáindore no hábai, no hábai gúm niyai felailam. Añí yó no hái dhakottún tiyai táikkílam, añár maa baf ze túnot uiththé túnor maze hábailam de. Ai Allah, ekmattro tui Allare razi goríbolla, ó Allah, tui zodi amol yián kobul goijjós de óile, ó Allah, tui añárar cíllua ekká sorai de sá na, neeli faribálla." En hoi zettót maze dua goijjé bóli, Allah pak Forwardegare Alom cílluare bóle engorí lari dilo de, zar harone tinúa manúic bóle cúndor gorí neeliyóre aijja giyói aijjé. Ó báiyain, eçe yó nizor maa bafor hédmotor usila di dua goijjé de. Allah pak Forwardegare Alom eto boro musibotottún bair óibar moto taralla mouka gorí dilo. Ei seippá maa bafor hédmot boro hédmot. Musolmanor jamaat ól, hás goríyore maa zibá asé, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ek sáhabi Allar nobir hañsé aiyóre hoódde, "من أحق الناس بحسن صحابتي؟" Duniyair maze beci husne suluk goríbolla bóli honnúa beci hók táke, honnúa beci hókdar? En hoiyé de Allar nobiye formadde, "أمك." Abar fusár goilló, "ثم من؟" En hoiyé de abar hoódde, "أمك." "ثم من؟" Abar hoódde, "أمك." "ثم من؟" Sair nomborot hoódde Allar nobiye, "أبوك." Sair nomborot tuáñr baf. Musolmanor jamaat ól, bahár surot sára goitté sailé bout lamba hotá. Allar nobiye onor sasa no hoi, Allar nobiye zeça no hoi, Allar nobiye bou no hoi, Allar nobiye fuain sáin no hoói. Duniyair maze husne suluk goríballa ek nomboror hone hók raké? En hoiyé de Allar nobiye dunú surotor maze ma adde baf dunú dahái diyé de. Ei hísafe ma bafor loi husne suluk gorédde óile kamiyabi fa za. E hotálla Allar nobiye formadde, Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhure formadde, birrul walidain, dui nomboror maze ma bafor hédmot gora, yián óilde boro amol. Yar baade Allar nobiye formadde, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhuye formadde, qultu thumma ayyun ya Rasulallah, yar baade beci fozilot wala amol honnán? Tin nomboror maze fozilot wala amol honnán? En hoiyé de Allar nobiye formadde, al jihadu fi sabilillah. Tin nomboror maze fozilot wala amol bóle jihad fi sabilillah. Allar rastar maze jihad gorónnan tin nomboror fozilot wala amol. Jihador hotá hoibar age agottún ekkán hotá buzí félai. Onor nomazor hotá age né jihador hotá age? Nomate ká? Ira hoi idde no hona. Nomazor hotá age né jihador hotá age? Nomazor hotá age. Tar mani zeto mujahed bonibo bonok, nomaz fora foribo. Hono uggwá manúic zodi nomaz no fori, nomaz sári di, honokiya zodi mujahed dabi gorédde óile, itattún bare boro batfar ar honokiya nai. Itattún bare batfar ar honokiya nai. Nomaz bad di ki mujahed loi? Etolla Arkanot zadde ere hóbor loilam de, ere bóle nomaz no, zikir no goríle to fun fulai fela de baijjati baijjati. Nomaz ki? Nomaz to foribo de foribo. Zikir no goríle to fun fulai fela de ere. Etolla nomaz age, yar baade hon se jihad age né ma bafor hotá age? Ei ekkán hotá ya. Musolmanor jamaat ol, ma baf buro ói giyé goi, bazar goríballa bazaror hóros nai, endilla onor hóros suwal loiballa hóros nai, dabai hóros loiballa tiya foicá hono mikká nai. Itar maze ham oinna honokiya nai. Eddurot ma baf duni zonore góror maze faik felaiyóre, fan felaiyóre jihad goitto zargoi de fuain unor jihad gora sóhi no óibo. Ín no fire am óile endilla asé de. Ma bafor ejazot sára zonnan jaiz asé. Hoótte no fire am, no fire am mani ze zagat maze ere ki hoó de, zattú mone hoó tattú hámaha zaga foribo. Noóile ere Islam dormo dóngco gorí feler, musolman dóngco gorí feler. Amire jihade zodi no fire am, bekkún nelo, zattú honda asé, zattún do asé, zattún ki asé, onor gas asé, zattú bañc asé, zattú zin asé, loi nelo. En hoóde am dhak foijjé de óile, ette ma bafe no zaite hoilé zaga foribo. Ehónor thaimor maze, bout zagar maze, endilla report aiyér de, baf hamai no fare, besara lori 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 are, mattún ocúk, bafottún ocúk, óite bóle jihad goitte giyé de, hoçé giyé? Solbe na. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze sahabi uggwá, hadis corifot asé, sahabi uggwá zaiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añáttu jihadot zaite beci azzú lager." En hoiyé mottor Allar nobiye hoódde, "Tottú góror maze ki obosta, tor ma baf hoçé?" Hoódde, "Ma baf asé." "Keén gorér?" Hoódde, "Tará bura obostar maze, tui górot za, tor ma bafor hédmot gor goi. Tui jihad goitte zaile ze sóob fabi, ma bafor hédmot gori gori ore tui jihad goijje de endilla sóob fabi." Subhanallah hon. Ín añí hoiddé náki hádisot hoiddé? Hádisor maze ma bafor hotá age hoiyé fozilotol amol beci, náki onor jihador hotá age hoiyé? Jihador hotá age hoiyé náki ma bafor hotá? Ma bafor hotá age. Ei hísafe, há, ma baf rot bol asé, ma baf kamait fare, ma bafottún tiya foicá develop asé, osubida nai. En óiye de óile ma baf eriyóre jihadot za zaibo, hono osubida nai. Bura ma baf góror maze rakí, ma baf hono háite loite hocto far, hoçé dabai ocúd, hoçé ki, hoçé gór mala, eddurot rakí hoçé mujahed bonito zodde óile, ma bafor sogór faní foredde óile, tor kualor maze mujahedana sóob milbe na. Huciyar. Allah añára bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Etolla tin nomboror fozilotol amol ki bole? Jihad gora. Allar nobiye formadde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar rastar maze jihad goron tin nomboror fozilot wala amol. Musolmanor jamaat ol, jihad hoódde yián boro amol de yián. Sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole zeéngorí buza fore, eéngorí buijjíl de tolla. Sahaba keram ókkolore jihad goitto zaito hoó no fore, nize nize gilgoi. Hondilla jihador amolore gurutto dil soóna. Musolmanor jamaat ol, Hozrote Saad rodiyallahu taala anhu hoiyóre uggwá sahabi, Jihador amol hondilla gurutto dille, jihador maze zaibolla, góror maze hédmot goróinna bái uggúa asé, ar dui bái asé, ar dui bái un zaigói faribó, honó ocubida nái. Ek báiyore maa baf gosái di, ar dui bái zogói, honó ocubida nái. Musolmanor jamaat, Allar nobiye formadde, Hozrote Saad rodiyallahu taala anhu er uggúa sahabi, íba uwá bóle onor Modinar maze Allar nobir hañsé gilo, Allar nobir hañsé zaiyóre hoódde bóle, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añár dam asé né, añáre to honókiye dei no fare. Modinar maze zedún maiyafuain ókkol asé, beggúnor hañsé hítba di sailam, tar baade yó añáre honókiye biya goríbolla razi no." Allar nobi hoódde kolima foijjón né? Hoódde kolima, eén hoiyé mottor kolima foitto yadde, Saad rodiyallahu taala anhu kolima fori ki óigiyoi goi? Musolman ónor baade Allar nobiye hoódde bóle biya gorí no farodde né, bou no fodde né? Eén hoiyóre bóle Allar nobiye hoódde, Modinar maze beci foralekat barik, cúndorot barik, gagottor barik, ze maiyafua uwá asé, e maiyafua uwár hañsé tuáñre añí fathailam, añí hoiyí bóli hoiyó, tuáñre neká gorái dibolla bóli hoiyí bóli hoiyó. Yahá tok ke añí nobiye íbare tuáñr sáte neká gorái di bóli hoiba. Eén hoiyóre zettót maze di fathailu, Hozrote Saad rodiyallahu taala anhu bóli, etúnor maze, tarár maze zaiyóre hoódde, añáre endilla endilla nobiye hoiyé, eén hoiyé adde bóle maiyafua íbar bafmaye biccác no zaiyóre zettót maze duñrai di felailo, maiyafua bóle beci dindariyot accíl, maiyafua beci dindar accíl de, maiyafua uwáye hoódde bóle, "Ó ammu, abbu, onora to Allar nobiye fathai de manúic di fela, duñrai di felaila, añár dile no basé, añí Allar nobiye di felaiyé de saippa fua íbare grohón gorílam, kobul gorílam. Ehón zodi nobiye onorattún fusár goródde óile ki juab diba hoó sai?" Eén hoiyé adde bóle maa bafe tahkik gorí saádde asól maze nobiye fathai de. Toratori nobir dorbarot zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí no buzí de, añára no buzí de. Thík asé, añára razi óiyi, añárar fua dibolla bóli razi óiyi," eén hoiyóre bóli toratori fua íbare cúndor gorí neká goráiye ónor baade, bouwalla bóle cúndor gorí kessú kinto giyé de cómot maze, bazaror maze Saad rodiyallahu taala anhur hanor maze jihador awaz zettót maze ailo, musolmanor jamaat ól, yián uán loibolla thiañ loilde, iín loi bóle gura de toluwar kiniyóre notun bou felaiyóre ondilla jihadot giyé goi. Allar nobi bóle jihador moidanor maze Saad rodiyallahu taala anhure eéngorí kulot loiyóre bóle, yá, cúndor gorí saádde. Saad rodiyallahu taala anhu onor bou felaiyóre giyói de, nizor ó bou zibá felai giyói, íbar maa bafore dhakiyóre hoódde bóle, Saad rodiyallahu taala anhure Allah jonnotor maze tuáñr zerfattún bare cúndor bouwor bebosta gorí diyé, íbar gura de toluwar gín tuáñre di felailam eén hoi, bouwore di felaiyóre Saad rodiyallahu taala anhure dofon goijjé. Endilla notun biya gorí uggúa hala, Saad rodiyallahu taala anhu beci bisri, gaa gottor beci cóñço, yar baade hala, eén accíl de íbaye cúndor bou, barik Modinar barik maiyafua fai baade yó, barik maiyafua bad diyóre jihadot giyói de kiyá, ítara jihador maze ki fozilot accíl de, yián zeén biccác goijjíl, yián amol goijjíl. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore endilla jihadi tamanna dilor maze rakí, sóhi Allar rastar maze zaiyóre, cóhidi tamanna loiyóre, cóhid ói faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Tóile amol tinnán, ek nomboror maze wokto mozin nomaz san foriyum, dui nomboror maze maa bafor hédmot goriyum, ze tarattún maa baf nai, tarattún maa bafor hédmot goittó mone hoile, nobiye dahái diye maa bafor fúañijja aijja ze tara asé, tarare aniyóre duwa hána hábaiba, tarare kessú horos loi diba, Allah maa bafor hédmot goijjé de zun sóob dan goríbo bóle. Yar baade tin nomboror maze faille cúzuk ódde óile incállah sóhi torikaye jihador maze córik óibolla cesta goijjum. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore za tinnán amol hoilam, tiní amol mozin amol goríyore duniyattún kamiyabi hásil gorí zai faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد